Miren, aquí está está una motocicleta, se acaba de parar un chavo. Aquí está otro que, pues literal, le pedimos que nos diera chance y le vale madres, ¿no? Aquí está el letrero de que dice, no estacionar motocicletas, pero pues les vale la verdad, les vale un camote. Entonces me queda viendo feo este güey, como de que pues, no te pongas al brinco. Pero sí es la ciudad en la que vivimos, Ciudad de México, en la que pues ahora sí que lo que pongas les vale 10 kilos de reata, ¿no? La verdad. Estoy molesto porque sí, estoy parado aquí al lado, se me paran junto a la puerta, me tengo que abrir yo más a un lado porque si no me van a dar un madrazo y simplemente les vale gorro. Ahora sí que yo, en lugar de ser el afectado, soy el que los afecta según esto, ¿no? Entonces sí estoy molesto porque la verdad no se vale, ¿no? Ahí les aviso a las autoridades, pues, ¿qué onda? O sea, nos podemos subir a donde sea, a la banqueta. Yo uso silla de ruedas y digo, no. Y acaban de llegar otros dos. Así de fácil. Y aquí la banqueta está toda llena de motocicletas, aunque haya un letrero de prohibición. Pero bueno, este es nuestro bonito y nuestra valiosa Ciudad de México. Saludos.